Assalawma áleykum. Ǵárezsizligimizdiń 35 jıllıǵı hámme pedagoglar jámáátine qutlı bolsın. Sonıń menen birgelikte taza oqıw jılı hámmege qutlı múbárek bolsın. Ǵárezsizlik jıllarında bizlerdiń mámleketimizde bilimlendiriw tarawında úlken ózgerisler boldı, úlken jańalanıwlar boldı, rawajlanıwlar boldı. Sol qatarı bizlerdiń Qaraqalpaqstan Respublikası pedagogikalıq sheberlik orayında da pedagoglardıń qánigeligin arttırıw, olardıń tájiriybesin arttırıw, olar menen jańa metodikalardı bólisiw hám de sabaqlardı innovaciyalıq qatnaslar tiykarında ótiw boyınsha da jańa ózgerisler boldı. Men oylayman, búgingi kúnde pedagoglar usı mámleketimizde bolıp atırǵan barlıq reformalardı jaqsı ózlestirip, jaqsı túsinip, ózleriniń bar kúsh-jigerin jas áwladtıń rawajlanıwına, gúllep-jasnawına, keleshekte ózleriniń kásiplik ornın tabıwına ózleriniń úlesin qosadı dep oylayman. Hámmege ǵárezsizliktiń 35 jıllıǵı qutlı bolsın!